Snăn Jrai New Free, lŏm kơ jih jang met khua ôm dơ̆ng ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo hmâo tơlơi čang đĭ ai lăm ayŏng adơi drei. Aê Diê hrih ti lăn ala anai, amâo djŏ msĕ si asa ti Thái Lan ôh, msĕ si Campuchia ôh. Ñu hrih jih jang lăn ala dăp ngư anai. Ƀiădah ñu brei krĭng Tây Nguyên. Ñu pia anŭn riêng kơ Đêga drei kĕ krê răm gang. Riêng kơ Hà Nội, phung Yuăn ñu. Ƀiădah sa mta tơlơi soh. Phung Hà Nội, kơnuk kơna phung Yuăn, hưp ham đei. Ñu pia, Yuăn pia ngày mùng 10 tháng 3 năm 1975, ñu nao xâm lược, truh kơ ngày 30 tháng 4 năm 1975, ñu yap jing lăn ala dăp ngư ñu. Snăn yơh tơlơi anai kâo čang răk ƀiă tơlơi Yuăn ñu čih tơlơi Yuăn snei. Drei tơm răk lăm tơlơi ƀruh hră Aê Diê kdrêč 1 êlan 26. Đức Chúa Trời phán: Chúng ta hãy tạo nên loài người theo hình ảnh chúng ta và giống như chúng ta để quản trị loài cá biển, loài chim trời, loài gia súc và khắp cả đất cùng mọi loài bò sát trên mặt đất. Snăn Aê Diê hrih anai. Wơ̆t kơ ƀing mâo đaŏ, wơ̆t kơ ƀing đaŏ. Wơ̆t kơ kơnuk kơna cộng sản. Wơ̆t kơ lăn ala dăp ngư drei. Snăn kơnuk kơna cộng sản anai lăn Hà Nội ñu dôk anăn. Leh anăn ñu, mơ̆ng ñu mâo. Aê Diê hrih mjing, tui si ñu čih hlăm Tơlơi Pơdơ̆ng kdrêč 2 êlan kơ 7. Snei ñu lač. Đức Chúa Trời sáng tạo loài người theo hình ảnh Ngài, Ngài sáng tạo loài người theo hình ảnh Đức Chúa Trời, Ngài sáng tạo người nam và người nữ. Đó là 27. Còn đoạn 2 câu 7, snei ñu lač. Bây giờ đưa vào Đức Chúa Trời lấy bụi đất nặn nên hình người, hạ sinh khí vào lỗ mũi trở nên sinh linh. Snăn anai mnuih drei ta ƀar lăng. Tui si arăng lač anăn Aê Diê hrih leh, ƀiădah kbiă mơ̆ng drei ngă hlăm tháp Babel anăn yơh. Drei lông dlăng Aê Diê anăn Aê Diê pơkăm pha thêm thêm thêm. Snăn ñu čih tơ anai kdrêč 2 Tơlơi Pơdơ̆ng êlan 8, tui si tơlơi Yuăn ñu čih snei. Si ngă kâo čang blŭ tơlơi Yuăn kơ dah. Jih jang ala dăp ngư drei anăn, tơlơi Yuăn drei yua. Ƀiădah kâo blŭ tơlơi Đê, kơnơ̆ng Đê tơmơ̆ pơ Jrai, pơ Mnông, pơ Bih. Snăn ñu mơ̆ hmư̆ ôh ayŏng adơi tơlơi pap hŏ. Snăn Tơlơi Pơdơ̆ng Yuăn pia Sáng Thế Ký đoạn 2 câu 8 ñu lač snei. Sau đó Giê-hô-va Đức Chúa Trời lập một khu vườn Ê-đen ở phía đông và đặt người mà Ngài vừa dựng nên ở đó. Tui êlan 15, kdrêč 2 êlan 15. Giê-hô-va Đức Chúa Trời đem con người vào trong vườn Ê-đen để canh tác và giữ vườn. Snăn Aê Diê brei msĕ si Tây Nguyên brei leh pô, Y Bham Êñuôl. Kĕ krê răng gang, lăn Tây Nguyên drei, đại diện brei jih jang, lĕ ma djuê ana, tức là ma tỉnh Tây Nguyên. Hlăm ma tỉnh Tây Nguyên hlăm anăn dŭm, 30 dŭm djuê ana Đêga drei. Hà Nội, ñu mâo Hà Nội ñu. Yang Êhô, êlâo dih, djŏp Yang Êhô, êlâo dih ñu. Ñu pia anăn mtao Yêp Si Čin pia anăn, mtao anai mtao dih. Si ngă ñu čih hlăm drei ƀuh anăn, hlăm Mathiơ kdrêč 2 êlan 10 snei ñu čih. Hiện nay chúng ta chẳng phải là có chung, Malachi, sorry, Malachi. Ñu hết thảy chúng ta chẳng phải là chung một cha sao? Chẳng phải chỉ có một Đức Chúa Trời sao? Đức Chúa Trời để dựng nên chúng ta sao? Vậy sao ai nấy đãi như lệ anh em mình cách gian dối, phạm giao ước của tổ phụ chúng ta? Aê Diê hrih leh. Aê Diê hrih. Yuăn, Đê, Bih, Mnông. Ƀiădah thâo drei mâo thâo krăn Aê Diê ôh. Snăn si ngă Aê Diê brei leh kơ lăn Tây Nguyên drei. Yuăn anai hĭn tạm thời Yuăn ngă khua drei. Tại sao lại mâo tăm đơ rồi? Tơlơi tăm đơ tơ anai ñu čih tơlơi tăm đơ. Tơ anai ñu čih hlăm Mathiơ kdrêč 22 êlan 38. Ñu čih snei hlăm tơlơi Yuăn ñu čih. Còn điều răn thứ hai đây cũng vậy, cũng như vậy, ñu lač. Người hãy yêu lân cận như mình, tức là công bằng. Tại sao lại yêu khăp Yuăn ñu đôč? Đầu tư hạ cơ sở hạ tầng, xây dựng, đường xá, cầu cống, bệnh viện. Tại sao lăng Đêga drei ƀu mâo ôh? Ih nao lăng mơ̆ khu vui chơi giải trí Đêga ƀu mâo ôh. Đêga drei, dŏ ala dăp ngư Tây Nguyên, ƀu mâo lŏn sĭ mơnia ôh, sĕ si Sông Hinh anŭn. 1985, Yuan anŭn mŭt. Ƀiădah či ngă Yuan ta anŭn ñu mâo bất động sản, drei ƀu tăp đưr ôh. Không công bằng. Cái từ không công bằng. Snăn ñu Yakơ kơtrĕč 2 êlan 8, 90 truh êlan 10 ñu čih snei: Nếu anh em thực sự giữ trọn luật pháp của Đức Chúa Trời, mà là của vua, theo Kinh Thánh, hay yêu người lân cận như mình, thì anh em cư xử Sĭt ñu anai. Đúng. Ñu ngă khua ala dăp ngư Tây Nguyên drei. Ƀiădah ñu cư xử hăng drei amâo mâo tăp đưr ôh. Ñu kỳ thị. Leh anăn či ngă. Ñu amâo mâo đầu tư Đêga drei ôh. Ñu đầu tư Yuan ñu đôč. Anai hĭn drei ƀuh. Vùng Tây Nguyên 99% Yuan ñu dôk. Leh lăn ala dăp ngư drei 99% Yuan ñu sở hữu. Klei mdrŏng sah sa mă ti Ƀuôn Thuột anăn, ti Ƀuôn Thuột anăn. 99% có thể 100% ti thành phố Buôn Ma Thuột, thành phố Pleiku amâo mâo Đêga ôh, Yuan ta ai. Pơ ñu lač công bằng, công lý tơ anôk. Snăn ñu čih êlan 9. Snei. Nhưng nếu anh em tỏ ra thiên vị thì anh em phạm tội, bị luật pháp kết án như một người phạm tội. Tơdah ñu phân biệt snăn, ñu hoàn toàn vi phạm luật nhân quyền. Đây là người bản địa, đáng lẽ ra ñu phải tôn trọng người bản địa. Msĕ si Mi anăn dôk ti lăn Mi anăn phung mâo Êđê mkăn. Ñu phải dân tộc mkăn dôk ti lăn, ñu phải tôn trọng. Ñu phải tôn trọng drei, ñu ƀu tôn trọng drei ôh. Snăn ñu čih êlan 10: Vì người nào giữ trọn luật pháp mà vi phạm một điều thì cũng sẽ bị kể như đã phạm tội tất cả. Snăn Việt Nam, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam phạm tội tất cả. Thứ nhất, chúng ta là người bản địa, ñu ƀu tôn trọng ôh. Thứ hai, đất đai chúng ta ñu thu hẹp. Thứ ba, quyền lợi anăk Đêga drei ƀu mâo quyền lợi ôh. Snăn drei ƀuh. Snăn anei ƀuôn sang drei, năm 2025 anei, ih đaŏ, ih đaŏ mơ̆n ih ƀu dlăng ôh klei hră Aê Diê blŭ. Lu pô mă bruă kơ sang Aê Diê. Ƀiădah nhất là msĕ si Siu Kim, msĕ si mục sư Tôm djiê leh, lu pô mkăn ai, phung kơnuk kơna Aê Diê đào tạo, phung kơnuk kơna Cộng sản đào tạo 21.011 vị mục sư, trong đó có mục sư Tôm, có Ma Pri, Năm Hai, có Iki Ban, có Siu Kim, là lu pô mkăn. Mục đích ñu đào tạo ñu là phải ép buộc phải tin Chúa. Mỗi công dân có quyền tự do. Leh anăn sĭt ngă, không được thờ phượng Chúa trên hết mà thờ phượng Đảng trên hết. Không được. Như vậy là thờ thần tượng. Thờ thần tượng Đức. Như vậy là thờ thần tượng. Kơ yua dah, nếu mà thờ Hồ Chí Minh là thờ thần tượng. Anăn, snăn. Hlăm Galati ñu čih snei, kơtrĕč 5 êlan 14. Vì luật pháp chỉ tóm lại trong một lời này, người hãy yêu kẻ lân cận như mình. Tại sao là Việt Nam, Cộng sản Việt Nam tại sao là không yêu người đồng bào dân tộc thiểu số, không đầu tư, không mở trường, ñu pia trường gất, xóa đói giảm nghèo, chuyển đổi cây trồng vật nuôi, xây dựng cơ sở hạ tầng, rồi nhiều vấn đề khác, tại sao? Đó là ñu kỳ thị, rõ ràng kỳ thị. Anei hĭn msĕ si ñu brei Y Thông mă bruă. Đó là ñu pia lợi dụng Y Thông. Y Thông trước mắt người dân làng á, thì Y Thông là một người có trình độ văn hóa. Nhưng mà trước mắt Cộng sản Việt Nam á, chẳng khác gì bù nhìn. Chẳng khác gì bù nhìn. Bị nhồi sọ. Cho nên là Y Thông không có ý thức, không nhận thức được cái tốt cái xấu. Vì Y Thông làm việc vì tiền lương trong Giăng đoạn 10 câu 13. Vì họ làm chức vụ đó để kiếm tiền mà thôi, các bạn. Anăn yơh, ih lăng wĕ. Snăn anăn ñu anei Habakuk đoạn 1 câu 4. Vì thế luật pháp không còn hiệu lực, công lý chẳng bao giờ được thực thi. Kẻ hung ác bao vây người công chính, nên công lý bị, ñu pia bị gất, bị sai lệch. Tơ ƀuh kâo nhắc wơ̆t lŏ anai. Vì luật pháp không có hiệu lực. Không có hiệu lực. Čih mă luật anai luật adih, xây dựng cơ sở hạ tầng nhưng mà không thi hành. Không thi hành, ñu laĭ luật, anŭn luật là luật arăng pia anŭn luật anŭn nó ghi trên giấy thôi. Truyền đạo đoạn 5 câu 8 ñu laĭ snei ñu laĭ: Khi con thấy trong một địa phương có người ñu pia nghèo bị áp bức, công lý và lẽ phải bị chà đạp, thì đừng ngạc nhiên về vấn đề này, vì một quan chức cao được quan chức cao hơn che chở và trên họ còn có quan chức cao hơn. Snăn yơh, pô anai dŏ ênuk kơ pô ƀuh. Ih laĭ ênuk pô lŏ. Ênuk Nguyễn Xuân Phúc đĭ ngă khua chủ tịch nước. Tham ô tham nhũng, lui hĕ brơi Võ Văn Thưởng. Võ Văn Thưởng làm chỉ được 2 năm, lĕ. Hlăm anŭn Võ Đình Huệ anŭn mơ̆n. Chỉ có người trong sạch ñu pia anŭn chỉ có Nguyễn Phú Trọng và Tô Lâm. Chưa chắc Tô Lâm và Phú Trọng ñu trong sạch, chẳng qua bao che giống như Hồ Chí Minh nhá. Dŏ mŏ anak lĕ, mâo mŏ anak lĕ, tăm mŏ anak, pơmdjai mŏ anak, ƀu ñăn ôh, sĕ si anak ñu, Nông Đức Mạnh ƀu ñăn ôh. Gọi là trong sạch, trước mắt Đảng Cộng sản Việt Nam trong sạch, nhưng mà tất cả thiên hạ không bao giờ trong sạch. Ta ƀuh snăn. Snăn đưm đei lăm anai. Jrai New Free, lŏm kơ či čang thŭn phang mrâo anai.